Padagos pa ang pigigibong investigasyon kan Naga City Bureau of Fire Protection sa nangyaring kasulo sa sarong apartment sa Ramayda Village, Naga City. Pasado alas 12:42 nin udto kasuudma. Sigun kay Fire Officer 2 Dominic De Leon, fire out na kan makaabot sinda sa lugar kang insidente, huli sa marikas na pagkaaksyon kang mga residente. Alagad sa inisyal na investigasyon, nagpuunan kalayo sa sala. Na tao po, parang ano lang po, siguro lumabas lang siya para pumunta lang dun sa kapitbahay niya. Kasi po, ano siya, 3 units siya na apartment. Sa kanya yung, yung first unit, pumunta lang siya dun sa, sa third unit. Magkakatabi lang po siya na apartment. Parang may kinuha lang ata siya o may lang po, concern lang dun sa, kaya naiwanan niya yung bahay po. Mientras tanto, pasado alas 3:39 nin maagahon ka nakaaging Domingo, sarong sari-sari store man ang nasulo sa Purok 3, San Vicente Street, Barangay Banuyo, Pilar, Sorsogon. Base sa investigasyon kang BFP, loose connection ng pigtutukdong rason ka nangyaring kasulo, na kausa kang pag-brownout sa lugar. Ito po yung mga connection na kung papansinin niyo ay hindi siya intact at nag-generate ito ng heat na maaaring sunugin yung mga insulation ng hanggang sa ito po ay magliyab sa tapagalan na ito ay naiinit, maaari po itong magliyab. Patanid kang BFP sa mga residente na pirming maging rigmat asin pirming pag-ilingon kumaray pa ang mga saksakan na pigagamit sa mga harong, nganing maibitaran ang insidente ning kasulo. Para sa mga Baretang Tatak Bicol, May Arango.